Kunongube enhloko uhamba nobutho kavuthela besitsho besithi ndiyazama basithathile ke basibeka kanye phaa kwimizuzu masenze ibe lishumi linesixhenxe ibethile phaa intsimbi yakhe intsimbi yesixhenxe zezolimo ke mphulaphula evukani community radio beselikuthembisile ndathi kolusuku lanamhlanje sihleli nomntaka Phinyano aphiwe esuka phaa Eastern Cape Group Farmers ya ngusuka phaa nguye ke sobe sincokola naye kolusuku namhlanje ke umcimbi esiwujongile sijonga indlela yokuphucula ukukhula kwezilwanyane sawuthi ke xa siyikhumsha how to improve i-animal growth uye kuyicacisa ke yonke lo micimbi mntaka Phinyana mandikubulise ndikunike nethuba loba ubulise kumphulaphula ekhaya. Ya mandibulele kakhulu mntaka Ngqongo ngolibunikeza lona ndibulise njalo nakubo abaphulaphuli nabo bathandi nabaxhasi bayo ivukani community radio ndizazise njalo ndithi elami igama ndingu-Aphiwe kaPhinyana ndisuka njalo kuwo lamzi okusawubizwa ngoba yi-Eastern Cape Group Farmers esazinze kula dolophu yasecala okwangoku kodwa ke sibe sikhona kwi-Eastern Cape lena yonke. Yes. Well, sewamkela ngexesha lakho injalo nje xa kufikelela ixesha abaphulaphuli bazibazile ingakumbi amafama befuna uqonda into yokuba ngaba sibaphathele into namhlanje sijonga indlela yokuphucula ukukhula kwezilwanyana. Ndiyafuna ke uyitshayelele incoko singayo namhlanje. Nkosi kakhulu mntaka Ngqongo mandingene mani ndityatyadule njalo ngokuzoxhobisa nozofundisa nozobonisa njalo wona amafama nabafuyi bonke njalo apho okuthi kanti esisikhululo sifikelela khona nabo abayithandayo yona le nkqubo ebizwa ngoba zezolimo. Right, sizawuthetha njalo mntaka Ngqongo ngalanto ekubizwa uba yi-animal growth ndizayicacisa kodwa ke esi sifundo sethu ndiyicacise ngoku isifundo njengoba siyibiza uba yi-animal growth. Yes. Izawuba sisifundo lapho so-include khona i-feed si-include khona i-medication because xa sithetha nge-animals ngangabe ungumfuyi vele uyayazi loo nto ekhaya uba xa ufuyile kunyanzelekile kunyanzelekile nje ndiyibeke icace akuyingakuthanda kwakho kunyanzelekile ube kanti xa bungumfuyi oserious mawube kanti amayeza amachiza uyawasebenzisa mawube kanti i-feed uyayisebenzisa xa ngaba ungumntu ojonge phambili. Yes. Right mntaka Ngqongo mandicacise ndiqale nje ngokuthi xa ngaba sithetha nge-animal growth kulapho sisube sithetha ngokukhuliswa kwazo izilwanyana nalapho sisube sithetha ngento yokuba xa ngabe ungumfuyi usithi ndinazo mhlawumbi igusha inkomo ibhokhwe whatsoever onayo uthi ziyi-5 ngoku endinazo kodwa ndijonge into yokuba kule minyaka emibini emithathu izayo masibe kanti obu buhlanti sebuna-30. Yes. Le 30 izophuma kwezi ndinazo apha ebuhlanti not uba mhlawumbi ndizawuhamba ndiyothenga ezinye ukuze ndongeze apha. Ya sizawungena kulaa nto ndiyiqale phantsi singene ngokwe-animal program. Sinento esiyibiza ngoba yi-animal program. Yes. NgesiXhosa sithi sicwangciso semfuyo. Kulapho uye uyazi uba ngesizini ethile ngawaphi amachiza emawasebenzise ngesizini ethile ngawaphi amachiza emawasebenzisa. Umzekelo ngoku baba umfuyi uyayazi ekhaya uba sikwi-mating season lapho esazi uba inkunzi zizawuqalisa uleqa amathokazi lapho esazi uba sezilumlile bekufa uba ziyalumla. Bengeke ndatsho na last week ndathi wena mfuyi ongekayona mfama mfuyi ongekalumli ulate. Yeah. So njengoba zizawuqalisa ukuleqa ngawaphi amachiza emawasebenzise just to ukurecapa kwisifundo sethu seveki ephelileyo kwisifundo sethu seveki ephelileyo ndiyarecapa nje into yoba bengeke ndamenshina i-complex plus A&E for sheep i-complex plus A&E for cattle ezizo engamanye amachiza ancedisayo into yokuba zikhalezise zileqe inkunzi zikhalezise zibe on heat imazi. Right, singene sijule pha kwi-animal growth. So ndithi mntaka Ngqongo namhlanje xa ngaba ungumfuyi othi ndifuyela ukuthengisa make senze laa nto ethiwa i-farm with business mind. Okay.
khawukuthi mfama uthi exesha ufuyileyo uqinisekise into yoba njengoba mhlawumbi unamaxhewukazi wakho ezagusha zindala imazi esezindala noko sezingapha mhlawumbi zikudala ziwabe amatakane seziphaa ko-4 years but ujonge into yoba ngokufuna ukuzichitha because awunokwazi uvele usuke nje ugugisa i-10 ngosuku awunokwazi yes ungayigugisa leyo yi-1 kodwa ke ngoku make sithi singene phaa ku-farm with business mind. Kubalulekile into yoba xa ngaba unalowo maxhewukazi weegusha okanye ezogusha zindala ndazi noba ilanguage yam iyona ndiyisebenzisayo ezo zindala xa ngaba ungumntu ojonge into yokuba mawube kanti uzawuzithengisa apha kule yona inyanga kaDisemba njengoba sazi into yoba kuzawuba yimicimbi left right and center. Qinisekisa into yokuba uyayisondeza i-complex forte uyayisondeza i-Maxitec 23%, uyayisondeza i-Hi-Tech Gold 200, uyayisondeza namanye amachiza uyobe kanti azoncedisana nawe kwinto ezimila i-foot rot, i-gold sickness nezinye. Uzayisebenzisa mhlawumbi la Hi-Tech Gold yakho ukuncedisa kwinyongo. Just to recap besithethile ngayo kwisifundo seveki ephelileyo, uzayisebenzisa la complex forte for ukutyebisa, uzayisebenzisa la complex plus A and E nayo for ukutyebisa. Singene sibaleke phaa kwi-feed because xa ngaba uzoncedisa only ngamachiza kodwa awufidi, loo nto leyo ayincedisani ncam nawe and awusezi hlobo lwentshulube, loo nto leyo ayizuncedisana 100% nawe. So wasebenzisa into ebizwa ngoba yi-creep feed ngakumbi kule season, usebenzise into esiyibiza ngoba yi-production leak ngakumbi kule season, usebenzise i-feed esabuyibiza ngoba yi-Ramlab and Ewe. It's very good ukusebenzisa la Ramlab and Ewe ngakumbi kule season because yona is includer zonke. I-Ramlab and Ewe ndiyithi nje chatha kuyo uqobo, ayithethi only ngoba izawungena kwinkunzi, yongena kumathokazi, yongena kulontontoni, ingena kuzo zonke. Iyangena emathokazini, iyangena kwinkunzi, iyangena ematakaneni, and iyancedisa naxa ngaba uzawube uthini ulumla. Enye ye-feed egood kangangoko xa ngaba ungumntu ofuna ukulumla ukusebenzisa i-pellets. Okay. Yeah, i-pellets. I'm not sure. Yeah, abanye bazibiza uba zingqathane whatsoever, but i-pellets eza tyhubhu zincinci zithandwa kakhulu zigusha. Zisebenzise nazo, kodwa ke singabavalelanga ngaphandle nabo abathi bona hayi mna ndijonge ukuthengisa le nkabi. Yintoni inkabi yenkomo? Yintoni ngabe ndiyayisebenzisa? Sinefidi esiyibiza ngoba yi-P6 leak. La P6 leak uthi xa uyijonga ngenkangeleko yelihlo, uthi xa uyijonga ubona uba ixutywe ngeyona ndlela, ixutywe kakhulu. So it's very good ukuyisebenzisa nayo kule season, but ungayisebenzisi yodwa, uyikhaphe njalo nge-production leak. Ungasondeza nayo i-Master 20. Ndicela nje ukungena kancinci kulena ye-Master 20, right? Nangona ndingakhange ndicelwe nguMolatech baze ndiyiveze ibrand yabo, kodwa ke just to ukuxhobisa amafama. I-Master 20 uyakwazi ukuyisebenzisa ngeendlela ezininzi ezohlukileyo. Ndiye ndicebise ke mna mntakangqonge into yokuba xa ngaba usebenzisa i-Master 20 makube kanti awuzuyisebenzisa inje ngoba injalo i-raw elihlaza. Yes. Khawuzama ukusondeza laa nto ekubizwa uba yi-crush, umgrayo ngesiXhosa. Uba ngabe unayo indlela mhlawumbi ungathatha nelusini uhambe uyoyigrinda ibe yi-lucine meal, then uthathe la crush, uthatha i-lucine meal, uthatha ityiwa nje noba ingango-5 kg, uyadibanisa wonke loo mxube. Izawukhuphela ifeed enesondlo ethandwa kakhulu yimpahla ngeyona ndlela. Yes. So siqhubeke ngosingene kulana wokuseza because xa ngaba utofa ufida kunyanzelekile futhi ubuyiqinisekisa into yokuba uyaseza hlobo leentshulube because iintshulube ukungena kwazo zingena zihlasele ngeyona ndlela. Okay. Sinazo iintshulube ezintlobo ngeentlobo, mhlawumbi ndingazibiza zibe 2 zibe 3. Sinazo i-round worms, sinazo i-liver fluke worm, sinazo i-nodular worms, sinazo i-hook worms, sinazo i-lung worms ngokushiyashiyana kwazo. So
kunyanzelekile into yoba uqinisekise into yoba ujonge into yoba eli yeza eli endilisebenzisayo ingaba liyahambelana nale sizini kulaa nto bendithe sizothetha nge-animal program. Yes. Uqinisekise into yoba jonga uba ndizawusebenzisa mhlambi le Produce Orange. Le Produce Orange ingaba mhlambi iyakwazi kuyinyanga na i-liver flukeworm, ingaba iyakwazi na kuyinyanga i-tapeworm, ingaba iyakwazi na kuyinyanga i-nodular worm nezinye endingakhange ndizibale. Yes. So qinisekisa into yoba elo yeza olithengayo lizawukwazi ukuzinyanga leyo challenge ojongene nayo ebuhlanti. Uyibona njani into yoba mhlambi, because it's not easy ukuzibona ngeso lenyama into yoba ngoku seyibanjwe zeziwem, ngoku seyibanjwe zeziwem. Zawukwenza nje umzekelwana ube mfutshane, umzekelo nje ube mfutshane. Kuyenzeka amanye amaxesha uyifumane into yoba sele mhlawumbi leyogusha kwenzekile yakushiya yafa. Uthi xa ngabe uyiqhaqha uzama ukuzenzela nje i-postmortem yapha ekhaya, ufumane into yoba mhlawumbi phaa esibindini ibisebudlavudlavu, phaa emaphaphini, amaphaphu lawa angathi aneentsumpa ezinkulu. Yilaa nto esiyibiza ngoba yilangwem. So kunyanzelekile into yoba ukhawulezise, ungayisondeza i-Valbantel, ungayisondeza i-Ovidose 4, ungayisondeza i-Levox ezizawukwazi ukuhlangabezana nawe okanye ukuncedisana nawe ukulwa nayo le intsholongwane. Yes. Yes, mntakanqongo. Siphinde futhi okwesibini singene nakwibhula, although bendifundisile ngalo nakwiveki epheleyo, but mhlawumbi ukhona omnye bengakhange alive. Ndicela nje mntakanqongo ukuthetha omphulaphula apha ekhaya, ukuthetha nokuqhobisa ngalaa nto kuthiwa libhula. Yes. Into ezosinceda mafama ukuze sikwazi ukulwa nebhula kuba sikwazi ukusebenzisana sisonke singamafama phaa ekhaya, sisebenze phaa emakhaya ezilalini, sisebenzisana njani, because ibhula xa liyaspreda ngeyona ndlela sisebenzisana njani na. Le nto yokuba sizame noko khona laa nto kuthiwa yi-competition, nawe ufuna ukumodlula umakhelwane uba ube nemfuyo eninzi nomnye ufuna, make siyeke laa politiki leyo, sizame into yokuba xa ngaba sitofa okanye siseza le nto masiyenze sonke ngaxeshanye. Bakhona ke abantu abancedisayo kakhulu, nathi singabanye babo abakwaziyo ukuncedisa. Singenile nathi kule program kakhulu kangangoba sibe baninzi abantu esele sibancedile. I think ndizothi ngenye imini xa ndisiza ndize nabo abanye babo sithathe nje nababini bathathu. Yes. Yeah, nababini bathathu bazawuthi uba yeyi kulaa community yethu siyalibona utshintsho luninzi. Ithi le nto mntakanqongo xa ngaba ungumakhelwane wam wena utofa, mna anditofi, umbhuti Mtshayelo lo ndihamba naye uyatofa phaa. Mtshayelo. Yes. Ubhuti Mtshayelo uyatofa, umntakanqongo uyatofa, mna ndingu-Aphiwe anditofi. Kodwa xa sivulela kusasa sizisedlelweni, zitya dlelweni linye. So loo nto ithetha into yokuba xa zifika phaya zileqana inkunzi zisithini yonke laa nto ziza kosulelana ngebhula kwakhona. Ke mntakaphinyana kawuyibambe njalo bhuti, sibaleke nje silungise ivenkile kweli cala ngapha sibe kanti siyabuya siyaqhuba. Masiye evenkileni ngolu uhlobo. Venkile. uDignity Tombstones ligama elithembekileyo kwiintsapho kulo lonke laseMpuma Koloni ngexesha elinzima ebomini. Onke amatye ethu abalasele njengombulelo osisikhumbuzo kwabo bangasekhoyo. Sihloniphe abathandekayo bakho ngomgangatho, ngentlonipho nangenceba. Nokuba ulungele ukuthatha inyathelo elilandelayo okanye ufuna nje isikhokelo, sikhona ukuze sikuncede. Ndwendwela naliphi na igatya lethu ukuze ufumane uncedo lobuchule unye nenkonzo eyenziwe ngokwezidingo zakho. KuKomani sifumaneka e-31 Komani Street okanye sitsayele umnxeba ku-064 523 7963 naseLadyfrey e-85 Mpangele Street emnxebeni ngu-064 547 9145. Sikhona nase-Alwal North eShop 1B Bridgegate Shopping Centre, CO Robinson and Alwal Street emnxebeni. Sifumaneka ku-061 549
4379. Masihambe kunye koluhambo lobomi. Dignity Tombstones, sihlonipha ubomi, sakha ilifa. Yenene nangenyaniso sezolimo mphulaphula evukani community radio senzibe ngomhla we-18 kule nyanga kaNovemba kumnyaka ka-2025 njalo ke ndathi saphethe inkqubo ezolimo ngapha komboko ndingumakhaya ngowakamzambu umntwana ngucastero lo sikadla somboka ikhandakanda yewayilesi korha leradiyo sithe chuncembe kuhle nowaphiwa kwaphinyane suka pha Eastern Cape Group Farmers nguye ke sihleli naye injalo njoku esicacisela sithetha ngendlela yokuphucula ukukhula kwemfuyo injalo njoku uza nayo kakuhle esixelela ngamayeza kwakunye nefeed njalo njalo nokubaluleka into yokuba ngabo bekanti uyathintela uyatofa yonke nje loo micimbi mntakwethu mandiphinde ndibuyele kuqhube tata kakhulu umntakangqoko ndiphinde futhi ndibulele kwakhona kubo abathandi nabaxhasi bayo iVukani FM njengoba siqhawulene sikuyo laa ndawo yokuba singamafama apha ekuhlaleni. yes Sisebenzisana njani na ukuze sikwazi ukulwa nazo ezi zifo. Ndiphinde ndiyiveze into yoba xa ngaba sikwazi ukusebenzisana ithetha into yokuba loo nto into yoba sisoloko siyovela njalo kwezaa ndawo ezithengisa amachiza izawukwehla noko zamachiza akadlala ayadura ngeyona ndlela. So bendisatsho umntakangqoko ndisithi into ebalulekileyo yinto yokuba masizame ukudibana bantakwethu noba kupha ishedi noba kuphi even if nina nithi aninazo ishedi kwezo ndawo nikuzo kodwa nizame ukudibana siziyeke ezaa politiki zethu zasekuhlaleni sidibane sithi kunganjani mafama kuthi siyeke ukuxhomekeka kuxhaswa only ngurhulumente ukuze sikwazi uba siyadibana siyatofelwa. okay Masibe nento yokuba njalo after i-3 months bakhona abo bantu esisebenzisana nabo esizoba mema uba yizani namayeza wenu and siqinisekise into yokuba la mayeza abeza nawo aka-expayanga sile sayojonga into yoba ingaba la mayeza bayawathengisa nyani na okanye bayaweba. Yes, ingaba ikhona indawo ethengisayo eyishop ndiyibize ngaloo ndlela yes eyi-co-op ethengisayo apho bathi bazinze khona so that sizawukwazi uba any challenge esijongana nayo sizawukwazi ukuya kubo mhlawumbi xa bethe basitofela ngento erongo zafa zonke ezo mpahla zabo siyazi into yoba sizotshona apha apho sibafumana khona sizawujongana. yes Yeah, so nizawukwazi into yoba ke ngoku nithi njengoba nidibene nithi mhlawumbi nineegusha eziyi-400 ndenza umzekelo. Kule 400 umntakangqongo une-100 ubhuti umtshayelo une-300 uaphiwe mhlawumbi une-50. Yes, so mna njengoba ndine-50 mhlawumbi zakhupha umlinge okangaka kule mali esitshajiweyo omnye uzawukhipha umyinge okangaka kule mali ayitshajiweyo nomnye akhiphe imali ekangaka kuleyo mali ayitshajiweyo etshajiweyo for uba izokwenziwa yonke leyo service. okay So loo nto leyo iyancedisa to improve i-growth so that ibhula nezinye izifo zingazosuleleka fast. Mntakangqongo nathi kulaa ofisi yethu iyenziwa loo nto iyancediswa kakhulu kangangoba njengoba ndiyitshilo ekuqaleni iyancediswa kakhulu. Ayakhutshwa amayeza okuseza ayakhutshwa amayeza okutofa kusetyenziswa laa nto ekuthiwa yi-animal program. Xa ngaba nizothi mhlawumbi nina sicela lana amayeza kule sizini siyakwazi ukunicebisa sithi no njengoba sikule sizini I think awona azokwazi ukuncedisana nemfuyo yenu kunganjani uba basisebenzise lana nalana nalana ngokokusebenzisa i-animal program. And ndiphinde futhi ndiyicacise into yokuba iigusha xa busebenzisana nathi ziyakwazi iigusha zakho uba zizale kabini ngenyanga zileqwe kayi-2 ngonyaka oyi-1. okay kabini ngonyaka oyi-1 and loo nto leyo inqabile kodwa thina sothi chu ncembe nawe sikubonise step by step uba uzawukwenza kanje wenze kanje wenze kanje without wasting ixesha lakho mntakangqongo. Masingene napha emahashini
Alright. Yeah. Namahashi nawo abanazo izifo. Ikhona into esiyibiza ngoba yi-horse struggle, laa nto yokwintsheka kwamahashi, because ndiye ndafumanisa into yoba siyamanyelwa kakhulu nangawo amafama afuyileyo amahashi, kodwa wona bathi eyi mntakaphinyana silufumana uncedo kuwe bathina abantu bamahashi. Uyafundisa ngeegusha neentontoni nazonke ezinye izinto. Yes. Phaa emahashini zininzi izinto ezokunyanga amahashi, zininzi iifiti zokuncedisa amahashini. Umzekelo, nawo amahashi abanazo iintshulube. Sinayo into esiyibiza uba yi-Pigamex, sinayo into esiyibiza uba yi-Equimax, Okay. nezinye, but abanye abantu baphaa emakhaya bazazi ngoba zibizwa ngoba zii-Colgate. Okay. Khona laa tube nje oyithi ufaka apha emlonyeni, iyancedisa ukulwa nazo, ukulwa neza roundworms, eza tapeworms, zonke eza worms zifumanekayo phaa emahashini. Sibe nazo nee-vaccines ezokuncedisa phaa emahashini, i-horse sickness, nezinye. Sibe nayo ne-feed yamahashi encedisayo. Kodwa ke namfuyo yamahashi ukhumbule into yoba uyakwazi ukuyisebenzisa ne-Maxted ukuncedisa phaa ehashini lakho xa ngaba likwintsheka linalaa nto ebizwa uba yi-horse struggle. Xa likwintsheka lifike likhala nje, liba nesawundi nje engaqhelekanga ncam. Okay. Ndiphinde ndibaleke mntakangqongo, ndingene nakuwamafama lana weenkukhu, abo bantu abathi bafuyile iinkukhu. Ndiza kufaka nje isifundo esincinci, andizungena njule, ndiza kufaka nje isifundo esincinci uba how to start ibhizinesi yeenkukhu. Nabeenkukhu asibavaleli ngaphandle. Uyakwazi ukuqala ibhizinesi yeenkukhu with us as i-Eastern Cape Group Farmers. Siyakugayida step by step. Kodwa ke mandisothule isifundo soba uyiqala njani nayo ibhizinesi yeenkukhu. Uxolo ngoba ndibethe phaa naphaa naphaa, because amafama ayasikhalela Yes. ngeyona ndlela, amafama ayasikhalela ngeyona ndlela. Xa ngaba ungumntu othi ndifuna uqalisa ibhizinesi yeenkukhu, amantshontsho, ndifuna ukuzifuyela ekhaya, ndifuna ukuthengisa whatsoever loo ndlela ofuna ukwenza ngayo, qinisekisa into yokuba istructure sakho okanye loo ndawo ozowafaka kuyo i-ready before ube kanti uzofaka iinkukhu. Yes. Yes. Iba nayo laa nto esiyibiza ngoba yi-infrared bulb, ezaa globes ezibomvu. Iba nayo laa nto esiyibiza uba yi-viral kill, yinto yoklina, yokufumigate, uklina zonke ezaa diseases eziba khona for iinkukhu. Iba nazo ii-vaccines, i-vaccine enjenge-Newcastle vaccine, enjenge-Gumboro vaccines, ukuncedisa into yoba amantshontsho wakho amantshontsho, yes it's fine, angazokhaleza ukufa engekakhuli. Iba nayo i-sawdust, uqalise njalo. Yithi yokwenza i-order, ezi zinto sezikhona zonke. Yiba naso i-stress pack. I-stress pack indlela esisebenzisa ngaso, ndizawungena step by step kuzo zonke. Indlela esisebenzisa ngaso i-stress pack sona sisebenzisa only iintsuku ezimbini. Uyazigalela phaa emanzini uba athini akwazi ukusela. Yiba nayo laa nto ebizwa ngoba si-starter, broiler starter. Yiba nayo i-broiler grower. Yiba nayo i-broiler finisher. Okay. For the first from day 1 to day 14 uze nazo izinkukhu zakho, qinisekisa into yoba uyasebenzisa i-starter. From day 15 to day 25 uyayisebenzisa igrower. From day 26 ukujonga phambili ungasebenzisa ifinisher ke ngoku until ube kanti uthini uyagqiba. Mhlawumbi omnye umntu uzawuthi no, mna ndifuna ukusebenzisa ii-broilers, ndifuna ukusebenzisa ii-layers, yeyiphi i-feed emakube kanti ndiyayisebenzisa. Sinayo laa feed phaa ezinkukhwini esiyibiza ngoba yi-laying mesh, ungasebenzisa yona. I-laying mesh iyancedisa kakhulu ngeyona ndlela, hlobo lokuba asikho isidingo soba ungabe kanti iinkukhu zakho ii-layers uzawuzidibanisa nenkunzi. Ziyawakhupha amaqanda awuzityisa laa laying mesh ngokunokwazo. Okay. Kodwa uzuphinda ukhumbule into yoba xa ngabe uzityisa i-laying mesh, lawa amaqanda eziwakhuphayo akekho fertile. Ithetha ukuthini loo nto? Ithetha into yokuba xa engekho fertile, awanovelisa enye inkukhu. That's it. Okay. If une-incubator, laa nto yokwenza amaqanda, awuzukwazi uwathatha lawa maqanda uyowafaka kwi-incubator. Wena qinisekisa into yoba mhlawumbi uzowathengisa loo maqanda if uyaqaka, wathengise kooShoprite,
Yeah, Ngoba masingazibizi so- igama leziveli I'm so sorry. Yes. Wathengise kuzo zonke nje ezimveliso Mm. ezithengisa amaqanda. Okay. Xolo njalo. Yeah. Wathengise njalo kuzo zonke ezimveliso ezithengisa amaqanda. Singene njalo siphume phakathi kwenkukhu ngenxa yexesha mntakangqongo. Mm. Yeah, alright. Well, mandibanike nje nabithuba lomzuzu wena uzawubuqhuba kwelo cala khona ukuze uba ngabe khona umphulaphula nombuzo phaa naye uyawungena phaa kwa-072 514 5381 072 514 5381 sikhona phaa kufacebook ezolimo at Vukani Community Radio ngenjalo uye phaa kuvukani Community Radio. Siya kukufunda phaa ikhomenti yakho sikuva into yokuba ngaba ungena usithini imizuzu sele iyi-17 qwabajuwe phambi koba sitsho sithi intsimbi yakhe phaa intsimbi ka-8 o'clock kawuphinde uqhube mntakaphinya. Right. Nkosi kakhulu mntakangqongo besizawungena ke ngoku kulaa nto yokuxhobisa kwakhona amafama into yoba njengoba sisazi inintsi lento mntakangqongo kakhulu. Ikhona kulo lonke eli lizwe endiyibeke kwaba yitopic yam yokugqibela. Okay. Ikhona kulo lonke eli lomdibaniso laa nto ebizwa ngoba si-stock theft. Kuyenzeka bewe khona abantu abe bazozithathela imfuyo yakho ngobusuku ningakhange uba ndithini niyavumelana. Nivumelene, yeah. Bazoyithatha ningakhange nivumelane nazo bayimpazamo okanye kwenzakalanga. Yes. Ndingabanyathelanga oobhuti abadala just ukuxhobisa amafama. Mafama qinisekisani into yokuba ninayo laa nto ebizwa ngoba yi-animal certificate. Ninayo i-branding animals zonke ezaa zinto niqinisekise into yoba ubuhlanti buseyifu. So siba nawo nathi phaa Eastern Cape Crew Farmers ii-ear tags ezibrendiweyo kangoba siyakwazi nokuncedisa into yoba ufumane i-animal certificate. Loo nto ezoqinisekisa into yoba le mfuyo yeyakho. Lo mtshiso wakho mhlawumbi onezo alphabets enkomeni ecaleni uyangqinelana nesatifiketi sakho. Yes. Zezakho. Okay. So kubalulekile into yoba ube nazo ezo zinto. Into yokwebiwa kwemfuyo ininzi kakhulu. Ininzi ngeyona ndlela enandazi uba singayinqanda njani kodwa ke siyacela nakuni boobhuti abadala nina enimane ukuzoboleka imfuyo zabantu ningavumelananga. Make sehle mayehle ngeyona ndlela le nto kodwa beningazelanga yona but ke Yeah. nokuxhobisa amafama. Sazoyinyengeza wena sowulapha. Mntaka. Right. Well man futhi kwecala uDr Phiwe Jafta ungaphaya ekomani yena esithi umamele sithi molweni kwinkqubo ezolimo wayanda qayi esithi kwezolimo Visser FM radio station molweni ndikhondisele idifre ezakhele location emikane. Alright inkosi kakhulu siyabulela. Nawe ke mphulaphula bangabe nawo umbuzo sokunikela thuba sishekelwe nje imizuzu ayi-15 ngoku somnika ke mntakaphinyana bekanti uyashwankathela kweliya icala lingaphaya. Ya ndiyafuna ke mntakaphinyana ukhona umphulaphula apha nguzukiswa yena ebebuza kula mcimbi bangaba ingaba uba ngaba mna ndiyathintela ndiyatofa kube kukho umuntu ongatefiyo kodwa ezi zilwanyana zitya edlelweni elinye ingaba ziyakwazi uyichaphazela le yam ingaba ndiyakwazi na ufumana izifo nangona ezi zam ziyakwazi ufumana izifo nangona zona zithintelwa zigonyo nogonyo yonke nje lo micimbi ethozokiswa ngapha. Yho, mhle kakhulu lo mbuzo kaSisimayizuku. Mhle kakhulu lo mbuzo wakhe ndiyawuthanda enondikhumbuze into endiyilibeleyo. Yes. Xa ngaba ugoma ukuvaccinate Yes. ngesingesi. Xa ngaba ugoma ndingatsho ndithi usafe Okay. kwelakho icala nayo ndizayicacisa. Xa ngaba ungumntu othi uyagoma wena ndiza kwenza nje umzekelo sinayo i-vaccine esiyibiza uba yi-Botusure, sinayo i-vaccine esiyibiza uba yi-Decasure, sinayo i-vaccine esiyibiza uba yi-Oviclose P, sinayo i-vaccine esiyibiza ngoba yi-Triosure, sinayo i-vaccine esiyibiza ngoba yi-Palpivex, sine-Covaxin, sine-Coclavex nezinye endingakhange bathi ndiyazibala ngamagama. Usafe xa ngaba ungumntu okwazi usebenzisa i-vaccine because i-vaccine zona zingena ngqo ngaphakathi enyameni zilwisana nezifo ezinjenge-pulpy kidney,
I-pulpy kidney ngesixhosa sithi isifo sezinso. Okay. Yeah, i-pulpy kidney isifo sezinso. So wena usafe kangaba ungumuntu ovaccinayo ngeyona ndlela. Usafe kakhulu because xa uvaccinile iigusha zakho akuzubakho lula uba azisuleli ezinye izifo ezinjenge-pulpy kidney, ezinjenge-anthrax nezinye i-botulism azisuleli ezo zifo. Ndiphinde futhi ndithe inkosi kakhulu kuDr Jafta. Yes. Eyilaa nkokheli leya isoloko uba nam oko xa sikhona kwezolimo hayi ayishiyeke ngasemva. Isoloko Inkosi ikhona. kakhulu Dr Jafta, siyabulela mkhulwa wam, siyabulela bhuti. Alright, yeah. Ndiyabona nje abanintsi kweli cala batsho nje bangaba bahleli nathi enkqubeni. Uyawushwankathela nje emva koko sibe kanti siyayivala mntakwethu. Ya, inkosi kakhulu umntakangqongo, mandingene ngqo ke ngoku ndingene kwezekhaya siyi-Eastern Cape Group Farmers. Okay. Sisakhe isizwe ndingene njalo siyo le district esikuyo. Mandiphinde futhi ndikhumbuze mntakangqongo, andazi noba mhlawumbi ndiphuma ecaleni na, ngalaa mhla we-28 because amafama amaninzi angenile ukhona utata uMaxwell. Ngalaa mhla we-28 sine-horse rider racing ezobe ibanjelwe ngapha ngase-Royal Shelley. Okay. Yeah, iground yokuqala nje xa ungena apha edolophini usuka ngaseKomani. Xa ungena sobe sine-horse rider racing, lapho sobe sinomdyarho wawo amahashi. Kuzawube kudlalwa kuqhudelwana mfondini kugijinyiswa wona amahashi. So siyakumema nawe mfuyi wamahashi ekhaya, sithi sondela njalo uzozivela into yoba ngala 28 elakho ihashe lingangena liyodyarha ndawoni na. Njengoba sobe sidyarhisa sobe singadyarhisi kuphela, bukhona nobucwebecwebana obuzobe buphuma for number 1, number 2, number 3. Okay. Ukujonga phambili kangangoba nee-sponsors ezethu esinazo zininzi ngeyona ndlela. Ndingatsho ndithi shout out kwiVukani FM. iVukani FM izawube ikhona laa mini. Nakanjani? USpar uzawube khona, iRoyal Shelley izawube ikhona, u-FNB uzawube nezinye uxolo uba ndingazibizanga zonke ngamagama. So ithi into yoba loo nto laa msitho sobe sinawo nge-28 uzawube uyimpumelelo ngeyona ndlela mkhulu, ngeyona ndlela zinintsi izinto ezobe zisenzeka. Kuzawube amafama azawube efunda, sizawube sinethiwekha ngeyona ndlela. Nintsi into ezobe isenzeka. Sobe singena kuDisemba because inge-28, tshobe inge-28 ithetha into yoba loo nto sothi singena nje kuDisemba sibe singena bekhona abantu abazobe befumene izinto zeKrismesi through la horse rider racing. Sothi singena ikati izawube igxothiwe eziko kweminye imizi through la horse rider racing. So siyakumema wena mntu othi unamahashi and uyathanda udyarha, khawusondele ngenelo mfondini uzodyarhisa nathi. Amangenelo yi-200 kuphela. Xa ngabe usithi nawe uyafuna ungenela wona lo mdyarho uzawufaka nje imali engange-R200 kuphela. Ndiyicacise into yokuba laa mali engange-R200 ayiyi kwi-Eastern Cape Group Farmers, ingezi ku-aphiwa kwaphinyana. Laa mali yiyo lena sophinde sikwazi futhi ukuyihlanganisa sikwazi ukolula isandla sinikele kwabo abo abazobe bewinile. Nangona sinazo ezo sponsors nazo ezizagxalithisela zolula izandla zathi khaniphose esivivaneni kwabo bazothi badyarhe baphumelele. Wena mntu ozobe kanti awuwinanga nonyaka ozayo ukhona. Ithetha ukuthi loo nto njengoba sizawuyiqala le race kulo nyaka asizobe siyiqala sigqibelisa. Minyaka le sizawuqhubeka nayo, singazuyenza only apha esakhe isizwe, sizawuphumela nakwezinye ii-district, siphumele nakwezinye ii-province. So izawube isenzeka ngalaa mhla we-28 kaNovemba. Kuzawube kumnandi, kobe kusindwe ngobethole. Heyi andazi Right, make simvele umphulaphula ungena esithini apha kwi-voice note. Molweni ekhaya. Molweni tata. Mna bendicela nje ubuza nje yokubana ingaba ootata abanawo na okanye abakhona ukuncedana mhlawumbi ngala mayeza wakudala wesintu yoba mhlawumbi xa ungenayo imali yento ethile ungathatha
mhlawumbe ingqondo ethile or umuntu ethile uyidibanise nale nto nawo uyazama ukuba like ezaa nto zakudala ezingadingi into yoba noba awunamali ungakwazi ukuyisebenzisa. Ndiyabulela. Alright, inkosi kakhulu, siyabulela kwelaa cala likaphaya. Umbambile utata Mntakaphinyana? Ndimbambile kakhulu umntakangqongo. Nkosi yami uyavakala kakhulu umbuzo wakho. But unfortunately Nkosi yamakhosi uxolo asinazo ezo zinto. Mandiyibeke cace ndingayithi ewe zingcambu ezazisetyenziswa kwakudala ngokhokho bethu. Yes. Before kufike lamachiza esesiwasebenzisa kwezi ntsuku. Uxolo mntu omdala asinalwazi luphangaleleyo kwawo amachiza, kona wona zizinto ezazisetyenziswa kwakudala ngokhokho bethu. Right, yeah. Injalo Mntakaphinyana masiyivale. Ndiyabona apha kukho nodrayiva wezithuthi zikawonke-wonke uyakhala kwelaa cala lingaphaya uba ngabe heyi amafama bethuna awayikhathaleli imfuyo apha esithubeni. Kodwa ke phambi koba sibe kanti siza kuye, ndiyafuna nje usishele nje inombolo zakho khona ukuze abantu xa befuna ubuza imibuzo ethe vetshe sizawuya apha kumntakamtshayela. Alright. Mandibe ndiyicacisa into yoba apha ecala siyafumaneka phaa i-Old Post Office ngakulaa renki ethutha i-long distance, abantu abaya koKapa baya khona nje ipost, laa post yokuqala yasecala nayo ipost uyasifumana khona phaya siyi-Eastern Cape Group Farmers. Ukanti ke ungamfowunela uMamgcina Mfondini onguye umaneja wase-Eastern Cape Group Farmers, uprovincial manager uMamgcina ubuhle kaSawule. Ungamfumana njalo kulaa namba ka-063 467 5803. Mandiyiphinde 063 467 5803. Yes. Kwezi nombolo uzamfumana uMamgcina ubuhle wakwaSawule kulana kwezi nombolo. Uzawukwazi uba naye akuqhagamishise nam. Okay. Yonke into oyifunayo awulahlekanga. Ndenzela uba njengoba ndiyicacisa ndenza into yoba ungabi nexhala xa usiva ivoice yomntu ongisisayo. Right, uzobe ungalahlekanga. Uzamfumana laa namba engu-063 467 5803. Kuzobe kunguMamgcina lowo Mfondini oza kuncedisa into yoba ukwazi ukurejistela la horse rider racing ezobe iphaa nge-28 kaNovemba apha ecala. Xa usithi uyafuna nawe urejista ufuna ukubhatala nje laa mali engango-R200 kuphela, uzawukwazi uba uwine nawe ezakho izavenge Mfondini, ukwazi ukudibanisa izinto zikaKhisimusi. Nkosi kakhulu mntakangqongo, phinde futhi ndibulele nakubo abathandi nabaxhasi bayo iVukani FM. Masithathe intambo siziphose phaa kumtshayelo. Alright, inkosi kakhulu Mntakaphinyana. Mihlanu imizuzu kukho apha Mntakamtshayelo apho uyakhala uthe engena wathi heyi amafama mani imfuyo xa sihamba apha endleleni nantsi imfuyo iyayiyabula apha esithubeni. Bhuti kunjani? Kuhle babamngqongo, kodwa kunjani babamngqongo? Siyaphila mantata, akho nto. Yayi uthe ungena apha wakhala njengomntu oqhuba izithuthi zikawonke-wonke uthe hayi niyayitshayisa le mfuyo apha ezindleleni. Kwenze njani? Mandibulise iChrizani yonke. Khawusondele apha embukweni. Iphela nje injalo. Yes. Hayi, singabantu abafuyileyo siyazithanda imfuyo. Akuthethwa ngakho nto ongathethwa ngayo. Kuthethwe ngeenkukhu, kwathethwa ngeenkomo, kwathethwa ngamahashe. Yes. Kodwa ngathi abantu abadala nabancinci abafuyileyo ngabeyijonga le mfuyo. Xa unosuka phaa, xa uphume ekobani usiye kunonesi uyomanga ingqobe echefana. Siyacimela phaa zinkomo. Isikakhulu inkomo nedonki namahashe. Ngathi siyayithanda imfuyo kodwa ngasiyikhathalele. Umntu ngathi xa ifuyo ngathi ayabe uyifuyele ntoni. Exactly. Kuba ngoku nezithuthi esisihamba ngazo sitya ngazo ziba semngciphekweni ukuba ungathi usuka ingqobe ungafika kuloo cala ngendaba yomntu onedonki ayifuyileyo ngathi akayikhathalanga le donki yakhe. Ingasezilandela bakhona beSuthu abadinga imisebenzi apha xa ngaba mntu onganatshansi xa ethanda imfuyo. Eqashe nabeSuthu aba siyazithanda imfuyo kodwa ke ngathi thina sibantu ngabantu abafuyileyo ne imfuyo zethu siyilandele ingahambi nje endleleni esithubeni. siphume ngoba ade sengiwe ngoku sawuphuma ngeenkomo apha yoma ngengqobe chefana yoma ngenonesi zinkomo. Hayi iyavakala
cela nje loo nto Ya- basifuyile basifuyile enkosi kakhulu hayi ngethebe elikhulu bamamela amafama bangaba hayi imfuyo le mayingayabu lapha esithubeni bethunana ngoba yenza ungcipheko ingakumbi ke kwabahamba ngemoto apha ezindleleni. Nkosi kakhulu bhuti bani basibulele. Alright, Nkosi. masivale ke mphulaphuli wevukani community radio ngalo eli xesha siwele ke ngoku soyapha kwinkqubo yamasiko nezithethe. Nkosi kakhulu ke ngosiboleka indlebe.